Kiyá koume hoi fare de, guli no mare de, baáre neelile, yián ekkán matá tiri ere neeli goi gorot óile ót no fai foredde balla, héndilla ar iniyo. ဆိုပြီးတော့ သူတို့အကုန်ဆုံးဖြတ်ပြီးတော့ အဲ့ကိုသွားကြတယ်။ အဲ့ကိုသွားတာက နေ့လယ် 12 နာရီလောက်။ ညနေပိုင်းမှာ ဒီလောက်ထောင်ချီတဲ့လူအုပ်ကြီးထဲကို drone ဗုံး ဒါမျက်မြင်သက်သေနော်၊ အသက်ရှင်လွတ်မြောက်လာတဲ့လူတွေ ပြောကြားချက်အရ ကျွန်တော်ပြောတာ၊ ကျွန်တော်မျက်စိနဲ့မြင်တာမဟုတ်ဘူး၊ ကျွန်တော်နိုင်ငံခြားမှာနေတယ်။ အဲ့မှာရှိခဲ့တဲ့လူ victim အသက်ရှင်လွတ်မြောက်လာတဲ့လူ၊ မျက်စိနဲ့မြင်တဲ့လူ ဒီ drone Mane hín dui zalot neille tokriban, ibar hotá zendilla hoór, dui zalot neille. Hala haza taiyedde. Ar ratiya buttut faile faraiyore zaiboi, héndilla are. Be hotá añí suge no dekí. Zekin hínti hodún manúic deikké ar basi aiccé de hodún haçasira manúic asé, hítarar report hoódde. Hoódde hín Borma hotá Mogor keñcot keñcot goledde hétalla, híyan barbar hoóide ki tuáñra kiccú híyan goró, kiccú ók, lekin ín gorí no fare koume. Báiggo asé de ín. တွေက အကြိမ် 50 လောက်လာတယ်။ နှစ်နေရာကနေလာတယ်။ တစ်နေရာက ရွှေစာတံတား၊ နောက်တစ်နေရာက ပန်းတောပြင်။ ဒီနှစ်နေရာမှာ AA ပဲရှိတာ။ ဆိုတော့ ဒီဥစ္စာတွေ Cuezar fulor gurattí, Mongnibarattí, Pendoprangottí eçe AA asé diya. Mane, intú uçé de drone ín. Cuezar fulor gurattí, Mongnibarattí, Pendoprangottí, intú uçé de drone ín. သူတို့ပစ်လိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့် လူပေါင်း 200 ကျော်သေတယ်။ အခုချိန်ထိ ကျွန်တော်တို့က 200 ကျော်ပြောနေပေမဲ့ Mane hín tuçiyóre maijjé dé. Kiyá barbar hín tuçiyóre maredde hétolla, yíaiyó hín tuçiyóre maijjé dé. Hóde mane 200 tarík hóde andaz gorí, lekin boóut beci. တကယ်တမ်းကို ပြန်ပြီးတော့ သေချာ ဒီအလောင်းတွေကို ပြန်ရေမယ်ဆိုရင် 200 ကျော်မကဘူးလို့ လူတွေပြောကြတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ အခုချိန်ထိ မရေနိုင်သေးတဲ့အတွက်ကြောင့် ကျွန်တော်တို့ Goni no fari, 200or uore óibo. အဲ့ဒီနေ့ညနေမှာပဲ လှေနဲ့ထွက်ပြေးသွားတာ။ လှေပေါ်မှာ အယောက် 20 ကျော်ရှိတယ်။ ဒါကျွန်တော်ရဲ့ တကယ်လုပ်ဖော်ကိုင်ဖက်ရဲ့မိသားစု၊ သူတို့မိသားစုသုံးစု။ အဲ့လှေပေါ်ကို drone ဗုံးကျပြီးတော့ လှေမြုပ်သွားတယ်။ နှစ်ယောက်ပဲအသက်ရှင်တယ်။ အကုန်သေသွားတယ်။ Edin azinna ódode, selle hoódde gura gura butir, gura micin ola gura but loiyóre ajar gode Bangladecót héçe de asé drone loiyóre mari, guñça dufi giyói de, duwa manúic baiccé. No dufai diyé de. To tokriban 25 zonottú baró beci, houwa duwa manúic baiccé. Edin azinna, 5 tarikor din azinna. နောက်နေ့မနက်မှာ လှေနှစ်စီး အဲ့ဥစ္စာကတော့ ဗုံးထိတာမဟုတ်ဘူး။ လှေပေါ်မှာ လူများတဲ့အတွက်ကြောင့် မြုပ်ပြီးတော့ အကုန်သေသွားတယ်။ Yar foror din, 6 tarikor din, buçot mazé manúic beci onor zoriya, jan basai daiya foredde beci onor zoriya, but dufi, duiyan but dufi, uwa goillói buçi inor manúic. Tokriban ehón Mahbubul Alom Minaror report mozin de asé, 300 manúic hóbor sanot, hóbor da, hóbor hoór dine barer en hoódde, hóboror hoór hone dibo, Rohingya koumore fuicá zoma en goiyé de no ne, hoór dibolla do manúic nai, en hoddúa, endilla ariya. ဒီနေ့အထိ ဒီဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ကထုတ်တဲ့သတင်းအရ အလောင်း 34 လောင်းရတယ်။ ဒါပေမဲ့ တကယ်တမ်းသေတာကတော့ ရေထဲမှာသေတာတော့ တော်တော်လေးများတယ်။ အားလုံးပေါင်းလိုက်ရင်တော့ ဒါ 200 ကျော်မကဘူးပေါ့နော်။ ဟိုမှာ ဗုံးထိတာရယ်၊ ဒီမှာ လှေမှာသေတာရယ်၊ အားလုံးပေါင်းမယ်ဆိုရင်တော့ အနည်းဆုံး 300 ကျော်လောက်ရှိတယ်။ Bum fori moijjé, ya but loi dufi moijjé, 300ottú baré beci óibo. Te eçe, oçé moijjé de háilla 300ottú beci óibo. Hoçé, subhanallah. Zeilla ar ibattí rosmi hotá ekkán hoó foredde hétolla iba iín zettór fare ettór hoiyé deri, ekkín loille mottór hotá hóraf ói zagói. Añárar media, zine no añí de foto toto no di de kiyólla, foto dile yián Google e de asé report mare, ol fatare añárar koumiyó mare. Boinga ókkol zin asé ini. Tóile ki de asé oçé rosmilla buliyóre, maincé ekka itar bes saibólla buliyóre 2012r foto udda ani di, Afrikar foto udda ani di. Yíanolla 2012t uggúa fous háiyi, duniyar muúntu beizzoti óiye añárar neta ókkol, 2017t uggúa neta ókkol beizzoti óiye. Mane, yá hétalla bicí sai hoó boro uñciyar gorí. Hoóde 300 ani moijjé, en hoiyé de, lekin 300 Bangladecór zobinor uore yó ehón dofon óiye. 300. Óbi Cáfoddiya, Cáblafur, Zañsura, Mongkáli, ede deçe ata hañsé, Thennafor ata hañsé, 300or uore eçe yó dofon óiye. Mahbubul Alom Minarottí foto edde video asé. Ne? ဆိုတော့ အခုန ဒီနှစ်လလုံး